Yo, halo semuanya, ketemu lagi sama gua Budi Pramudia on Newbie Crazy Hobby. Dan untuk video kali ini guys, kali ini gua mau ngetes RC Car WL12428 gua yang baru aja dipasang backlight guys. Ya. Mesin udah siap, mobil udah siap. Oke, mantap ya. Jadi untuk backlight ini sendiri, ini tujuannya dipasang supaya RC Car ini guys bisa kelihatan kalau kita mainkan di jarak yang jauh guys, khususnya di tempat yang gelap ya kalau malam begini. Sekarang kita coba jalan ke tempat yang lebih gelap. Wah, ini cakep banget kan guys. Ini gua pakai LED backlightnya warna pink. Ini gua rakit sendiri. Ini susah loh nyari warna pink begini. Buat kalian yang nggak paham backlight itu adalah lampu belakang ya guys. Kita coba jalankan agak jauh guys. Sorry, ini kamera ponakan gua yang pegang ya, jadi agak kurang jelas. Dia yang rekam soalnya masih kecil banget, tapi udah pintar main handphone sih. Kita coba. Iya, ini RC Car gue sebenarnya kencang banget loh guys. Ini gue cuman gas nggak nyampe 1/5 ini. Ini kalau gue gas full ini bisa sampai 75 km per jam guys. Kita coba jalan ke batu. Iya. Aduh, goyang-goyang ya kameranya ya guys. Sorry ya, belum. Ini si nakal yang pegang. Oke, jadi memang jelas banget ya guys. Cakep banget ya pakai warna ini, gue suka. Aduh, kok dia malah ngerekam ke situ. Ngerekam cewek dia nih. Ini genit nih si kecil nih. Coba ke batu lagi guys. Kita rock crawler. Oke, ini agak berat ya guys, karena motor Leopard ini memang sebenarnya bukan untuk rock crawler. Ini sebenarnya buat RC touring ya. Makanya agak kurang mampu. Kapan deh waktu kepot? Oke, sekarang kita coba guys. Kita jalankan. Aduh, ini kameranya nih si kecil nih, malah ngerekam ke sini dia. Sekarang kita coba jalankan jauh-jauh guys. Biasanya kalau udah agak jauh tuh gua udah nggak bisa lihat guys. Jadi agak bingung kadang RC Car kita tuh menghadap ke depan atau ke samping atau ke belakang itu nggak jelas. Jadi kalau ada backlightnya begini jelas guys, dia sedang menghadap ke depan ataupun menghadap ke arah kita. Ini kan kelihatan dari lampunya. Nah, kalau lampunya putih begini berarti kan dia menghadap ke kita guys. Gua tabrak deh. Oke guys, gue rasa cukup sampai di sini ya.